Ngaq-anr tiqgor naeqlaf-awq. Ngaq-euq bafpu-anr jeq lar-awq. Nymr pov aqmawr lar mir-a laq? Yeqsur gar dui jawr nga. Siqyoeq saeq-eu tiq ghaq siqyoeq saeq-ir-euq mae. Aqyawf saeq ngae siqyoeq tiqpav na deuq-aq, garma khoertav ga-ir-awr, nawq nawq-aer ga gar arjir deuq nae ghovdzaq jir-euq mae. Siqyoeq tiqpav na deuq-aq, khaqlo lo yar-anr ga-ir-awr, arjir jir lar-euq khawf, duqcir maqka-ir nyani nyoeq-ir kov-ir-euq mae. Siqyoeq tiqpav na deuq-aq, aqgan gan yar-anr ga-ir-awr, aqgan naeq-aer tiqkawv lof-aer arjir jir lar-euq khawf, aqgan nae bi uvtaeq jir-euq mae. Siqyoeq tiqpav na deuq-aq, mirtsaq mirmuiq-anr ga-ir-euq mae. Arjir jir lar maerlar-awr, arsiq 100 bymr jeuqlar-euq mae. Sanqpaq-or, nawr dawqmaeq maeq ngae, aqjeq mirnae yawjeq maqjeq dawq taef-aer maeq-eu le? Miqyaer uvlanr-eu jeq zaftaq-euq garkawv deuq-anr nawmaf siqnya lar taef-a. Aerkhawf, nuideuq-aq, haw khawf maqhaw mawrnya, gaq khawf maqghov shaw nyani, yawjeq maqjeq dawq-anr nae yamaeq-eu mae. Yawjeq maqjeq-eu dawq-eu dawqtsuif-aq, heulof-aer mae. Siqyoeq-aq, Miqyaer-euq dawq mae. Garma-anr ga-ir-euq siqyoeq khoer-aq, Miqyaer-euq dawq yagaq-eu khawf, maqya jan-aer kakhof-eu jeq maqbi zani, naef sanqpaq lav-awr Miqyaer-euq dawq yurdov jir-euq gar aermawf-eu mae. Khaqlo lo yar-anr ga-ir-euq siqyoeq khoer-aq, Miqyaer-euq dawq laqkhaq caer tavni hageuf-eu khawf, duqcir maqka-ir nya-aer, tiqkhaeq larkhaeq taef-aer jan-awr, murjur jur-eu jeq tanqpuq ngae, cawv-ir jir gar aermawf-eu mae. Aqgan gan yar-anr ga-ir-euq siqyoeq khoer-aq, tsawrhaq tiq ghaq Miqyaer-euq dawq yagaq-eu khawf, khanqlanr-eu jeq, bawle zale-eu jeq, caergha-eu jeq nae bi uvtaeq taq-awr, arsiq maqsiq le nya gar aermawf-eu mae. Mirtsaq mirmuiq-anr ga-ir-euq siqyoeq khoer-aq, Miqyaer-euq dawq narhaq geuf-awr yawtsaq yawdawr lafkhoer zifdan ni nyaeftaeq taq-awr, or or-aer arsiq siqle gar aermawf-eu mae. Tsirkhmq dof-awr kakpuq nae tiq ghaq-iq maqmof tsanq taq-ar. Jaciq uqmov khawf maqciq taq-ar. Khar urlar-euq tsawrhaq dawqtawvluf, yawshaef-anr yamawrni yawgor-anr ciqtaq taef-a. Kharzaq taq-eu jeq dawqtawvluf byacaevni dovlar taef-a. Aqcawq-anr maqbi siq-eu jeq khawf siqnya larni panmaeq laf taef-a. Nawmaf kharya gaq-eu deuq-anr yanr-awq. Aqjeq mirnae aernar, jav-eu tsawrhaq-anr biflanq taef-a. Maqjav-eu tsawrhaq deuq javma laer noeq-eu khawf, kharjav-eu khoer yurdov jir naeq taef-a. Saqlaq-or, nawqma hawr nawq-euq aqnyir deuq nawq-anr mawrmawf-eu mirnae lafnyir lofluf mae. Miqyaer-euq dawq gaq-awr ngaq-euq dawq narhaq geuf-eu deuq ngaqma hawr-eu ngaq-euq aqnyir deuq ma.